Garden soil, 5-in-1 mix soil, vermicast, rice hull, black soil, cow manure, mulberry. Munga na, gagmay pa gani. Millionaire's vine, holy basil, Mexican coriander, green pepper, lagundi, sour soap, aka guyabano, Norwood pine tree, mga berry, apple guava, parsley, blue cypress, dill, tarragon, dill, tarragon, alugbati, rosemary, lemon, nag-sprout na ang kuan, ang milk cabbage, kangkong, mga saluyot, tubo na, Italian oregano, spearmint, chocolate, mga mulberry ni Australian hybrid, peppermint, violet pepper, blue pepper, sweet basil, pepper, siling labuyo, cherry tomato, namunga na, bamboo, sprout ng bamboo, aloe vera, welcome bamboo, sprout na, maghihom mo lang kuan bamboo, Millionaire's vine, palaya, glutamate, oregano classic, mga seedlings pa niya, alright, eucalyptus mint, stevia, chives, citronella. Ang citronella guys, hindi na siya edible, insect repellent na siya, nara ka ng edible, lemongrass, atubo na akong kuan, ang hybrid jackfruit, DYR ni guys, mulberry,
Bire. Bunga na. Ang broccoli upang tubo. Hindi ng tabunan para mas parao. Parsley. Pasiotis. Pasiotis. Dill. Tarragon. Welcome bamboo. Thyme. Talisay. Sprout. Muna humulan sa tubig para mas sprout, parayahan niya. Humulan niya siya para mas sprout siya. Pero pwede na siya ibutang sa pot, dili direct sa yuta, kaya yuta sa acidic. Tanga ni magpat sa kulan ni mag yuta nga 5-in-1 ay mga bulbire. Kani maning kuan milliners buying bukatay ni kung kari pa motubo mga mulberry.